Important. Tamoni bagwi nangkuk, norok abo question khaina bwkhao. 2023 o nwng assembly thangwi achukma khakai, aphuru se nwng se septham slamnai, nwng se aino slamnai, ani jaga sabno rwnai, ani jaga sabno bangnai, ani jaga sabno rwnai, abo nwng se decision khainai. Aboni bagwi tini chwng nugo. Borok teibo swngmangkho, Tiprasarok tabuk minister tongo, agibo minister tongo, borok tamo bagwi maliya sa hinwi swngnai. Borok to siya, melar ma je sao, abono in. Melar ma je sao, abono in. Thik abo hai tabuk chini Tiprasarok je Agartala je borok tongnai, je decision making khainai, borok je sao, abono yes. Aboni bagwi tabuk jora allotment jaga rwi maya, aboni bagwino tabuk jora nini forest patta bo rwi maya, tabuk rwi maya. Tribal welfare bani borok, forest minister bani borok, revenue minister bani borok, tabuk rwi maya. Kirijago. Tamoni bagwi kirijak, ani chair kwmana bagwi. Tini soyong nwng bwkha ragwi dophano hamjakgo hwnkhai, kiriyawi nwng samung khaikha hwnkhai, nwng ni thani jothesto power tongo, nwng jaga bo rwi mankhumu, forest nwng patta bo rwi mankhumu, chakri bo rwi mankhumu. Kintu bono rwlaiya, tamoni bagwi siya wngphuru khe nwng kirio. Nwng sikha khe nwng jibono kiri glak khumu. Aboni bagwino borok je sao, Greater Tipraland osombhob hinwi sao. Tamoni bagwi borok siya, agi ADC sana swkangkhe CPM rok hinwi thaya diba? Sakha sakha chwng rang puisa kwrwi phano bwkha gwnang tongo, maya gwnang tongo, Tiprasa thansa kha khakai, chwngno tai kebo borok swlam manya. Abo hai khe chwng tini phailaijak. Aboni bagwi tini aboni borok sorkar hwnnairok tini sorkar kwrwi thangkha. Borok tai tini tongna rwngliya wngwi thangkha. Aboni bagwino tini sana muchungo Bubagra je tongsak, chini Tiprasarok je thansa tongsak, chwng tai kunu dino komor liya, tai chwng kunu wanana nang liya. Kubui kubui 2 mas party form wngmani bisingo Tipra Motha tini ADC haphango phai phunukha. ADC haphango phaimani bisingo chwng tini Kherangbar hospital o 50 ta seat ni hoite chwng 150 ta seat khaikha. Agi ADC haphang puila songchajak phuru police bill khaikha. A police bill o haino hai tabuk kaisa, kaisa bill pass khai rwjakha. Tabuk jokhon to rang sok paikha kheno tini ADC haphang police recruit khai mannai. 37 year, 37 bosor ADC haphango ain swlamjakya, chakri khlaimani recruitment rule swlamjakya, tabuk swlamwi tongo. Aboni bagwi chini takhuk tai bukhuk norok sina nangnai je borokno bujiya, bono ma buji khai khlainai chwng. Abo se chini samung. Tini je chwng Greater Tipraland ni bagwi choba khai tongmani, abo nwng ang thangwi tongna bagwi ya. Abo chini thwnani je chwrairok phainai, borokni bobisot, borokni langma tei borokni laibumano thik khe khlana bagwi se chwng tini choba khai tongo takhuk tei bukhurok. Jemon norok jotono bwsa bwtwini bagwi norok khub tangwi khlana bujago. Bwsa bwtwini bagwi joto kusu norok aji khlana bujago. Thik abo hai kheno tini Bubagra tei Tipra Motha thansa wngwi chwng tini chini thwnani je bagwi chwng tiyar khlai tongo je borok chwng dukhu mama hai borok tama hwnwi. Bini dopharokno phiyoknani, bini dopharokno sadin rwnani hwnwi se bo tini oro phaiwi nwng bai baksa khai kwlai bini right no bo tini sari tongphaio. Abo sa borok o buini hani phainai borok bai, buini dopharok bai thangwi chini khogwi je kok bai ang sinijago, je Bubagrani mwkhang ang sinijago, je hao tongo ang sinijago, abono se bo tini haino sai tongo. Abo hai dopharok. Bwsa wng tongwi buma buphano siniya. Abo khe akol bwsa da abo, bo khe borok mwnwi sura. Aboni bagwino jesa phano Tiprasani lamao, o thansani lamao, busu wngwi bachadi. Ta uanadi, jeswk busu bachana, chini juta tongo, bo juta kaui chwng himwi thanai, chini yakung paglak. Aswk borok murkho, busuni bachakha nakhai borok kirijak himna glak. Busuni bachakha khai Greater Tipraland sanna glak. Abo hai se uansugo. Bomo hai dopharok abo. Aboni bagwino chwng nugwi phaikha, agi bo haino 25 bosor rajniti chwngno khlai thwngwi phaikha. Tamo hwnna phuru, আমরা গরিবের সরকার, chwng kwrwi rokni sorkar. Kwrwi tongkhai se ani sorkar tongnai. আমরা গরিবের সরকার, গরিব থাকলে আমার সরকার থাকবো। Tamo khaikha 25 bosor, ek generation, chini Tiprasa rokno kwrwi ba khaima, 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 khaima borok sorkar chalangkha. 10,400 something backlog chakri bwlai manliya. Tamoni bagwi chakri manliya? Chwng khe yang chini khao ADC o direct fund rohorwi, ADC o rang rohorwi, ADC hapala aswk tongnai, CPM rok khe tamo sa, আমরা টাকা লাগে না, chwng tai rang nangya, chini rang se chwng swbai baiya hwnwi sao. Nini rang se nwng swbai ma baiya hwnkha khai, ani Tiprasa bosongno tamo khaikha? Tamo khlangkha? Na chakri ri khlang mankha? Na kaham lekha pora porijakna school kaham khai tisa khlang thang mankha? Na ani borok twi manliya kaham? Ani borokni kamio current khaiya, ani borokni kamio hospital kaham kwrwi, doctor kwrwi, bithi maya, tamo khlang manliya? Tabuk Tipra Motha phaiwi bisa se kaya kho, aswk jora twi chwng samung khai tongo. Oxygen kwrwi, state government rang rohoya, rang rohornani sajak, rang rohoya. 6 koti rohornai, corona ni bagwi ADC hapang sajak, bwswk rohor, 6 lakh rohor. Tamoni bagwi Tiprasa rok obo hai kheno thwi tongdi hwnwi borok abo hai khe rohor. Tini abo hai borok Tiprasa ni against o kok sao. Norok khe borok no vote rwnai. Je nukhungo tongwi bini buma buphano se hamjakya, bini takhuk bukhukno se bo hamjakya, norok a borokno vote rwnai. Agini din ta manjak bai situ. Agi sao, CPM rok. Borok mwnwi vote riya hwnkha khai, o buphang thutta phano se vote rwnai phu. Tamoni bagwi jaga phuru gwnang wngmaya kho. Boni phuru phuru thango. Aboni bagwino chwng sina nangnai. ADC hapango ADC Amendment Bill hwnwi phaijak. Abono bo borok nangya, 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 nangya hwnwi ba borok swi rohoro. RTI khe chwng ma sankha, tamo borok swi rohoro. Kaisa phano nango hwnwi swi rohorya. Aboni bagwi se tabuk jora chini ADC hapang aswk tola o khiklai tongmani. Kintu tabuk chwng bubagra a thansa ni bagwi o Tiprasa rokno haibai ni yak pohorwi tubumani bisingo chwng tini kwplai wngwi phai mankha. Aboni bagwino 2023 o, 2023 o je busu wngwi bachai tongnai tini nini nokla sap aba hai khai 2023 o Tiprasa rok against o, Tiprasa rok je busu bachanai borok bo hokjak bai sinai.